sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat yang lebih semangkor remisi benar Kak. Udah follow room kita dan juga Oke, terima kasih untuk pembuka dari Bapak Blue Hairs. Berikutnya waktu dan tempat kita persilahkan untuk Amang Kombur Adat Batak. Ya, waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Mulate host. Horas ma di hitasalu na lumubi di akkana tutuan iba. Dinang perjolo madok hatan kaningani. Alay mulubui pangiduan host. Host ini janganlah terlalu kreatif kali ya. Gabi hami dulu jaga gabi berpikir hami terus. Bolo dang kreatifan no namang dang adong na tertarik. Kalau bersuku tahamu si benomu topik mesti. Intinya tetap tentang Batak, inamay. Oke, mau lihat ma host. Sian astuan ni tadokon barane do amat dokkonon molo tadok inganan ni hanguluan atau tempat sumber kehidupan. Jadi tadok ima inganan ni sada inganan niaka odeng nabinan niaka punta na perjului na ipatupa may siyan bayun manang pe padan. Tadok adalah suatu wadah menjadi tempat kehidupan bagi orang Batak. Bahasa hudokon inganan ni hanguluan ala inganan na tadokon pangisi na ibayan sipir ni toddi. Bahasa didok sipir ni toddi molongamanga jolma nunga mangulu. Molorang martod di jolma mate. Molorang manga jolma mate. Molorang arong boras totturang mangan berarti mate. Tottu borasi ido so gabi di bae borasi si pirni toddi. Ay molorang pirbe toddi daging pe tong nama dang pir. Ido so se gabi te bigi se didok ma borasi si pirni toddi. Dok mamuse nadiba madok dahanon inna. Arong mamuse madok nadiba parbuwe manang harbuwe. Alay sa sitong na sarupa doi sudi. Alay na paling perlu neng atusan niaka nahumaliang rupani sipir ni toddi basa di kuari gebe boras sipir ni toddi ala borasima nagebe si panganon di perdagingon. Itu benar nakaning host tadok menjadi tempat dari sumber kehidupan. Ay boras do sumber kehidupan. Molo saya pengetahuan ni akan najulu. Molo nung arong boras di jebu ngasira na mangulu bisol manajulu. Benanwaing do host suragu pe boras di jebu dang merasa mangulu banggu habis do paket. Jenggo najulu. Kalau narong boras nunga mangulu. Ido. Nah, nagabi suku-suku muse bahasa konsian ibuat sian bayun manang siap padan. Nah, sonari tohoro memang aronggo sonari tadoki terbuat dari plastik. Yang menjadi pertanyaan host, apakah masih steril ketika tandok yang terbuat dari plastik lalu dimasukkan nasi, apalagi nasi panas? Malah menurut penelitian nih ahli-ahli makanan sudah tidak sehat lagi, apalagi dahan panas masuk tuh plastik. Nah, jadi memang mestinya tandok itu memang harus terbuat dari bayun, karena bayun juga tandok boido hoson mencegah memperlambat waktu basi nasi. Parok kamu lilin do basi di tandok. Itu yang pertama. Yang kedua, rasa kamu mah berbeda rasa nasi yang bisa dari yang dibuat dari tandok. Ada
ada rasa-rasa tersendiri, ada wangi tersendiri dari situ. Jadi jala memang bahasa konsen Paddan kita juga harus tahu, karena nenek moyang kita, leluhur kita belum mengenal teknologi. Kalau kita kaji sejak kapan sih ada plastik? Setelah manusia sudah berpikiran maju, ngarong bedisi teknologi manang pabrik warna. Paddan manang bayon adalah nadianyam doon. Jala ini tumbuhan bukan tumbuhan yang ditanam, melainkan adalah tumbuhan liar termasuk yang tumbuh sendiri di beberapa daerah. Ima molo filosofi ahani tadok, makanya tibo do filosofi ini tadok tibo. Bahkan saya tadi berani mengatakan itu adalah tempat dari sumber kehidupan. Lalu pertanyaannya inang host, bahasa ikoninata mabuanon itu tadi inang host, karena perempuan itulah sumber kehidupan. Untuk menciptakan generasi baru, menciptakan kehidupan baru adalah perempuan. Dan tua habuni molo nang arong do panamian, molo saya sifat-sifat do buni itu tidak akan berkembang. Tetapi karena na disabur do tanoi, maka terjadilah, lahirlah kehidupan baru. Itu makanya saya inapta. Nah, maka seorang perempuan menjadi sumber kehidupan dan na dijujungne betong sumber kehidupan. Ipasahat. Nah, lalu pertanyaan berikutnya, do na dibayan di tadokon nak kan kana itu aku madok. Arong do mabay na ngarong nak mangalusi, tarong ibamon gabi inganan ni idahan. Nah, memang sumurung do tabun di idahan mulai buan inata sa pesta manang omak ni ba. Las do pamasok to tadoki. Ni nyalang ijabu berbeda do. Bahkan na julo ningok do pe molarong pangula saya padat doi bayan inganan di dahat tu belian dang piga narong paskom na nabelga. Paddan. Lalu nak kaning muse na agak tabo pembahasa tahun naibuan tu sada tu pesta adat ima pesta duka cita maupun sukacita. Ibaem mo nenganan di boras nak kaning nung mabeta pasahati bahwa mabuan si Bernetode. Lalu nama na berikut magabi mabuan eme onaha do. Ima eme sasitong na eme na nang merludu do. Bukan eme na merludu. Molo na merludu nga lopok lopok bini yang sudah berkecambah. Karena ludu itu adalah kecambah. Jadi hatana sasitong na ala nga kayak biasa do mado eme na merludu. Sebenarnya rakyat itu bukan eme na merludu tu adat alai molo menanang merludu. Nah, lalu tujuannya adalah kehidupan manusia juga adalah diibaratkan seperti padi, di mana dung perong kematian maka terjadi lagi kehidupan baru. MP najolo panen najolo mate do hos supaya dia bisa menjadi bini. Lung disabur. Bahasa saya itu namoding dibuan emeon. Alas saya ada bilang-bilang di saya ulang. Namoding saya ina manang saya ama. Dibaratkan itu adalah padi yang sudah dipanen, yang sudah menguning. Itu kan sudah tua dia. Nah, jadi dibuat emena nanang merludon supaya juga ini menjadi perantara doa. Satu pinoparna terjadilah kehidupan baru. Gabe torok pinoparna. Merludu hazol maunin na selalu didokko ni kan asa merludu hagabion merludu parhorasan merludu madihamu hazol maun. Nah, maksudnya melalui doa pinopar nang modingi akan melahirkan generasi baru lagi merludu muse. Nah, atari marupani na woi husikapi antara boras dohot eme molotuna kawin identik di buan boras nang pe ada dua dalihan nama buah boras tu laun. Ima si dalihan na tu lima namar dongat tu dohot na hula-hula. Hula-hula ikon rumah todian na do boruna. Ikon rumah todian na do hula boruna. Namar dongat tubu ikon rumah todian na do paromenna. Iro makana hola mula sa gereja
itor di jodoh namar dongat tubuh mangaroma to di paromen ijo musi hula-hula na asa di rumah to di rumah bahkan molo mangalua pesa ada pangalua saya roro namar dongat tu mabuan sipir ni to alay non apa penong musi tetap baik pembahasa ta jalan mau yang molo menurut pangaptusokku terlepas alasan karena apa sebenarnya tadoki sa sitong na kolani nattaru na mabuni. Nah, molo kay barong pesunari ama na song na teng ya nanti bisa kita bahas lagi lebih lanjut. Dan asa lebih menarik basa nak kan hurokon holanina do. Basa rang dohot ama. Nah, nanti mungkin kita bahas. Tapi Oma jo perjolo pembukaan na buku pasar. Molate. Host. Oke, terima kasih untuk Amang Batak Kombur ya untuk pembukaan yang luar biasa ini. Oke, berikutnya kita serahkan untuk Amang JP Simanjuntak ya. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang. Mau lihat di host dan juga demikian hubatan dahun diriku JP Simanjuntak di Jabu Boru Nirajai Boru Sinaga. Judul on menarik setiap saat, sangat menarik sebagai bahan diskusi. Alai nak kaningan nunga gudang diaka dongan. Songod dia materi cara membuat tadok. Mulau menyikapi dari puasa tadok i opak suhina. Puasa dang bulat. Kenapa itu disebut dengan tadok dan apa isinya tadi nak kaningan ngagudang madokon. Na perjolo adong do buase kon opat ditarik sasuhi ni apang na opat. Apang nagabi inganan. Tadok nagabi parbuwe. Baik on nak kaningan ngedokon nak kaning boras manang menamar ludo. Buase kon opat suhini apang naopat ima dohan dalihan na tolu hula boru dongat tubuh dohot paupak sial raja huta manang dongat sahuta ala huta do mulani adat naopaton ma jadi arah pembentukan ni tadok buasa gabi opat buasa di sonari cukun buasa gabi ikokution ni ina tadoki buasa gabi patang ditenteng alay jama conari nga gudang maneteng alay buasa kukution digijang ido benedok bahasa Batak 10 jari-jari marsoba pa 10 sadahon si majujung artinya jujung yang paling ini adalah kepala lah yang membawa itu tandok omana ibuanna di atas ni si majujung. Napa tadahon, tadokon memang nakaninga gudang dibuat canon dot isina pengasongonon. Buase ko dihuti, ngai pa buah makobur nakaningan. Omana patadahon suatu kehormatan di sude di akaina. Makuti tadok, angko jenis-jenisnya nakaninga aung na balga, aung na mehmet, napa tadaho filosofi pas nak kaningan mulu balga iba di jolo berarti balga menot jalon ni jabar itu memang maknanya. Permasalahan nasonari muasa tadok on gabi adong di budaya Batak sarupa doi dohot ina sebagai sumber manaktiang di Jabu sumber hanguluan. Songo namang kompur nak kaningai patorang saotik ido sa tepatna sumber hanguluan inaon alana inaon gabi perbahul-bahul na bulun. Odo nama boto bahul-bahul na sungguh dia bentuk ni adong isina. Jadi molo sesuatu ulaon boras na dia nakaning ngay dokon manang na eme ulaon na bentuk nga. Oma dokon na nakaning aha teori na hok di hakotan na sikop di hudulan na. Artina unang do asa hota dokon ikokution. Asa sangap unang ditenteng ikop patuduhonot todo nang gabi parbahul-bahul na bulon naung mangan naung adong niluluan imana perjolo taring oni tadok na paduahon na patadahon holong ni hula-hula tu boruna
Ibu mata dokon adong na belga adong na mek jalala isi toropna. Molo torop do namar donga tubu mana hula nama buat tadokon na patadako maon parsaoran diak kanamar holong. Asa godang tutu namangi hutto cude. Tadamai mana boruni raja jala tadamai mana patuduo sebagai tiang. Nijabu nagabe sumber hanguluon nalaho. Boruni rajai nagabe boy mga ramot yak kabahul-bahul na bulon nalaw patadahon tuluar dengan cara sistem adat. Jadi di sorde dorako di ita saluhna tadok i bukan hanya sebagai simbolik tapi sudah menjadi bagian adat yang sangat sakral di Hita Batak. Unang maniam mularok pesta satabi di Jakarta kulan di jului nama makuti mulunai pudi ngai tenteng. Itu ada perubahan. Alai alan buang susega no sanggul hon argado marsanggul inna. Argado iba tu salon tapi sega masanggul. HP sebenarnya mulu menurut tahu itu adalah menurunkan nilai-nilai ni si majujung. Ai si majujung onna menutuki sude manak tu dia. Ai Hata Batak 10 jari-jari pas 10 sadahot si majujung. Molonunga si majujung mabuang mananganga penani huti. Artinya kita sudah sanggup untuk mempertahankan yang di depan itu bersifat adat. Ayo ngai huti. Borat manang ringan ngata huti ikotong ngama tuhuhon tujuluanon. Molo tupe adong boras si pirito di nakaning di bagasan asa tong matong ho rohaniba pirto di niba mangaliano las rohaniba tu buru niba. Ayo nga binuat si Boretodi. Nga adong di pasaha de batatu hita ima ka hanguluan. Ima berhite-hite boras. Bolo di Hita Batak idok boras nakandot eme. Molo adu timor-timor doa kanasing. Buasik ko baby diopa. Bukan diopa ida. Mabuan adat. Di nasing ngay. Asing. Dan ngadok tandok. Alayat tong di Hita Batak. Kenapa harus tandok? Oman apa tadahot ada ciri ada simbol di Habatakon. Tadok oman na sada na padokon na inganan ni perbue manang lubung manang didok bahul-bahul na bulun inganan ni nalaho persediaan mau pertahunan nagabi adok kang ulu cuhut tujuluan narion mulutuk pemarpesta adok kaitan na hamoraon hagabeon hamoraon hasangapon molo nunga dong gabi ba nunga mamoray ba adong metong banun niba suhut tuburu niba na law sutiot tadok omma patadakon naung ngadong di bahul-bahul na bulun nalaho si buanon tu pamuruan niba tujulan imajo kata bukaos molate. Iya, terima kasih untuk Amang JP Simanjuntak. Hai teman-teman Elator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.